Кашнийӗшӗнчен ҫиччӗ виҫ те пӗрре кас. Миҫе шӑтӑкҫӑ пуҫра? ыйтнӑ тет ӑс-тӑн патши хаваслӑ математика. Ҫакна илтсен Шутлакин пуҫне ватнӑ чылайччен, анчах хуравне пӗлмен. Шутла, шутла, Шутлакин, васкатнӑ математика. Пуҫунта шӑтӑк нумай-и? Шутла, хӑшӗ ытлашши? Ӑс-тӑн юхса тухасран, айван пулса юласран хӑш шӑтӑкне пӳрнепе хупламалла хӑш чухне. Шута кайнӑ Шутлакин пӳрне хушсах шутланӑ. Икӗ куҫ, икӗ хӑлха, курма илтме кирлӗ-ха. Икӗ шӑтӑклӑ сӑмса палӑртать мӗнпур шӑрша. Тата пӗртен-пӗр ҫӑвар кирлӗ мар чухне ан кар. Ҫичӗ шӑтӑк пӗтӗмпе пурте кирлӗ ҫынсене. Терӗ Сӑнкӑра Шутлакин тенӗ математика. Халӗ шутлӑпӑр задача. Пурнӑҫ ҫирӗппӗн ыйтсан, ҫынран катӑк пуласран ҫичӗ шӑтӑклӑ пуҫпа ыйтӑва татса пама миҫе хут шутламалла? Халӗ те шутла-шутла-кин, тӗрӗс хурав параймасть тет. Ачасем, пӗлетӗр-и, пысӑк ӗҫе пуҫличчен кирлӗ утӑм тӑвиччен миҫе хут шутламалла?